Halo viewers, karena kemarin gue udah unboxing Akko Coiled Cable, kali ini gue mau ngebahas sedikit tentang Akko Coiled Cable ini. Sedikit penjelasan buat yang kurang paham, Coiled Cable itu biasa digunakan oleh orang-orang yang hobi mechanical keyboard. Karena dengan Coiled Cable ini, tentunya setup keyboard atau setup PC kalian akan terlihat lebih estetik dan terlihat lebih menarik untuk dilihat ataupun untuk difoto. Yuk langsung aja kita bahas sedikit tentang Akko Coiled Cable ini. Oh iya, coiled cable ini menggunakan port USB-A to USB-C ya. Yang pertama, kabel ini berbahan rubberized TPE. Coilnya terbilang cukup solid, tapi tentunya berbeda dengan coil cable handmade pada umumnya. Feel bahan rubbernya ini juga bisa dibilang not bad. Kabel ini juga sudah dilengkapi dengan konektor aviator 4 pin, yang cara pemasangannya sangat mudah. Kabel ini tersedia dengan 6 pilihan warna. Ada apa saja? Yang pertama, ada Sakura Pink, Macau, Ocean Star, Neon, Matcha Red Bean, dan Midnight. Yang gue suka dari kabel ini adalah port USB-nya. Bahannya metal dan kerasa solid banget. Beda dengan kabel handmade yang menggunakan heat shrink. Tapi, menurut gue juga ada kekurangan dari Akko Coiled Cable ini. Coilnya kelihatan kurang rapi bagian pinggir-pinggirnya ini. Ini akan terlihat saat kabelnya sudah dipasang di depan keyboard. Seperti ini kurang lebih jadinya. Kesimpulannya, mengingat harganya yang cuma 100 ribuan, gue nggak bisa komplain lah ya dengan kekurangan yang ada. Dan buat kalian yang lagi nyari coiled cable dengan harga 100 ribuan, buat gue ini udah cukup banget sih. Semoga video ini dapat membantu. Sekian dan thanks for watching. Salam paket.